Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango ba be dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola jowe la su la bonbwa wenge. Di malalanga o kalata mienge ma David mwalalu na minei mwimba mlunde mba. Ndena di langemo e sele biso di longeye bwambwa Yehova na mwenge bebwe belalu na mumtoba na milalu na kwala na Yesu eno longe. Yesu eno longe na bentemu nienge ame mpemba ako mpemba nasi ben mutaka nende mudongi mwao obetate dibao pasa bede di etiti nasi mabwa nyongi totanga di sonjo tona bwande bongo na malane sesambembam na mo musungedam na mbalene bonam na mbale monyenyam na mbale Yesu endolo bowen bwambokolo. Yende elonga munyenge awanyangum na maseno o nyola edubadi na longo nde na kengenga manga juke ya longo dima wani ano biso namsemo tongbiane ya lango udina la Kristo Yesu. Amen. Mwenge mwa David mwalalo na minei mwemba mlonde mba otenetela bena na mapandise Yehova ponda yese sesalau dibemba omudumbu bebe bese. Amen. Bona tete na bona yeye. Bene biala ba mulonge ngusu na mapandise Yehova bebe bese bende ndota bwam kanyina na o tangala sula londo tenge dibe nyongi o jase bebolo ba bwam baluba ndeke dibina bebolo bobe disi malanga noka bebolo ba bwam yete na be bebolo ba tete bende biso kekise nde kekise di ndene nde mulonge ngusu mona na mapandise Yehova ponda yese bona tete na bona yeye ponda ponda na mambo mao babonde bayoki yuwele betemedi basu batete nde ye tena dikeki bola biso momene epolo na nunye na numa gwele mutasunya teten abendi mo Yehova na juke alao keye keitenge yena diwele okwala na bebebese dima pandise Yehova. Abandolo diyokibe jombote Paulo disengane ni amalongo no o ndabwa beboa na mo ateme wunja ladimbiana epo idi pemona akome misodi nde juki ala tete di mabola mona esele na bebolo bao bebolo ba Yehova besesabe to o misodi mao jabe dilongi ponte mwenge be mwa Mose na mine mpepe jene timsela masoma jadimbia na bobsela nyolo ntu na take nde munaloba abela bende kaponda benbiala na ponda yese esokasu yende na njayasu nyokwe be juki ala tete onyola ponda yese na jana ne bisomo mene na wase E sí ɓɛ́ mudíedi e mudieda midio na ɓeɓé ɓá miléma másu. Tetɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ yéne yala ónyólá lásu óŋgwa pɛ́ ná e túm tɛ́ epólo yénɔ̄ póndá tɛ́ e ɓɛ́ ndé bisɔ́ mudio mwá pandisɛ ɓeɓoló ɓá sáŋgó ó Kristo Yesu. Amen. Tetɛ́ na lóba lá ndedí, wa ndé ná maɓolanɔ́ masóma ónyólá yéne yala. Wesɛ́lɛ ná é ɓɛ́ ná dibɔ́lɛ́ tɛ́ bíya owa ndóláŋgɔ muniɛŋgɛ mɔ́ŋgɔ na musaŋgɔ mɔ́ŋgɔ ɓá maɓɛ́ moŋgo másu. Tata nsɔ́ a sáŋgó e sɛ́lɛ́ ná ɓá ɓɛ́ moŋgo másu ó póndá ésɛ ná dí wɛlɛ ó sésá díná lɔ́ŋgɔ́ ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Na masɔ́súmɛ́ owá ná dí njaɓea dí ɓɛ́ jaɓea lá moto a ɓeboa, dí ɓɛ́ jaɓea a wá nyáŋgum lá m̀ɓóedi, dí ɓɛ́ jaɓea lá núnyē musɔ́lɔ́kí nú dímba ɓɛ́lɛ́ nú máyaŋa ɓɛɛ́, dí ɓɛ́ jaɓea lá mukúsa na lá múnanyué. Óŋgwanɛ́ ná mambóa másu má bíye mutambu mwá dí njaɓea, ekombo ásu é wɛlɛ ó jɛ́nɛ mɔ́ ndé ó mbásánedí mwáō yɛ́ ó va lóɓa lá loŋgɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ mú wɛlɛ ɓɛ́ mpɔ́lɔlɔ́ mú maɓolɛɛ́ epólo ná ndóláŋgɔ munyɛŋgɛ mɔ́ŋgɔ na musaŋgɔ mɔ́ŋgɔ ndé ɓá súleye póndá ésɛ ónyólá ɓá ɓá matiŋgamɛɛ́. Ó dina lá tetɛ́ múna na ndímsangi. Amen.